Gabi, mertu kami yang cukup parang nyopu namin sila dyan ay nadong dola na ima. Hinaong magdalo, pasu-pasu perdong at saripeon. Buru do hotela. Asimat tong rohanya magtaribata. Saya dilihat kahipasong gabi rumah tangga na tinggal. Buru do hotela. Gabi, Hinorhon niya mang matangyang dohami to magtaribata. Akatok tulus Panginoon namin. Alu-aluhong maduamang to magtaribata si tulusan. tahu dia. Mauliate mamang permusik namin magtaraja. Inakta suri pada nadia nalulu. Mauliate guru saharani karaja, saharani panggung bumi nadong di Sungai Dursun. Bana maksiannya tahu. Mataraja inakta suri pada nadia nalulu. Molo perlo pasitak pasipar di pangalak kanami. Om masuk panami itu nasida. Bana mamang kita. Bay madomang godak sa liati asa dia gawe kami namar gula-gula namar gula. Para mengetahui. Amak permusik nami. Baik masamang musisi dot korang nami. Asa humemehami buru do hina nami do bato. Panamang kami.
hanya ka bumbu batu ada sa nang resort. Kasi ito nga, ito tinakas mo ko para kampung mapagatuhan mo. Kasi naroon masod dito di stage yung kampung. Di hanya ka bumbu ron, atong lahat dito di hanya kampung namin. Pasod dito nilay dua dan sudah pulo nila sa sakong kaya. Dan sudah sa paholo ko puliban sinayang na sa dia. Pero sa kanila pagkaw namin sa sabiga bumbu batu. Para tokot mahali ba? Tapos nanakaroon ko ang kampung. Matutunan po. Kapalitan namin ima boru ni Hasbuton. Ison nung nga punguhami sa luna boru ni Toga ni Pokos tanga do pekketuani hola boru ni Pangkaw. Boru ni Pokos sa luna do. Bere. Alana rong do jojo nakki hola boru Pangkaw naksamani. Jawab boru ni Pokos sa luna do. Mula tumanong peak na nahunurang hatay nakki. Madisong may sa luna boru bere ni Pokos. Matutunan po. Kami nung amarlas ni Roha Maria ima menyambut pesta ni Bariban Namion manang main nami asabay mga kordang sitoga na ipagposima. Si toga marbunda, toga
ang barunan raja tabba nang soni akka lain kami ang barunan nang salu na guru bere ibernai sesudah ni amang biak hari di nuramai iman songan pasahatom ringgit situ suara songan nama baik dia bangun songan nama baik mana ni sebutan apa di itu jadi kumpe songan hatam untuk melihat kami orang ni penjual disut dua muna akka amang buru nami nangkang buru bere sesudah ni yang terbersami pembayaran mulai buru amang buru saya asimarani Tuhan sa dibata dapot na akka saluhuna balos na Tuhan muna garut para ditikyo dihitape sang ni paparan ni tuga di papos sesudah ni amang tua amang muda abang nang somani kita nangala duhan sa para terlubo bisi orang alana ditarung kita di nama muda son siya nama muka naking satu na lang jungi dia nonna nung selesai di bestai sesudah ni dia ke hari tahun ni rohamunai amang muda nang salhut sang bilang sa utoro dan terbalosnya hamid boleh ni hasubuton na sa pagkayanan mo yang dia matujulan niya yung mataba-taba akka pangomuan jala ramos akan di zaman tangan muna jala silur na pinamuna tujulan niya uriyo dito pa'y opot dari bata dia akan masaluhun na pagkayanan mo na yamang paros na sa dibatama na lawo tapo muna di saat seliling na mau lihat di bekas tongani alama muna usang soni mah kami saluhut hula-hula muna hula-hula poso saat hula-hula madua ado rasa lima saat kami di bekas pas kon nami sabi kami jo hula nami ate asutan nami usang soni ang baru nami jumpa nami di pikiron asa ado luhur tamang majolo ko amata di batas dulu sade ado luhur tamang ma ko amata raga inak cari pada usang soni siluan na torok pasok-pasok. Sampai sama.
pengiran namin sa duro ni Tuhata na pide na posonay. Matutura ka namin. Alani ni hamin sa luhut aka hula-hula muna mo sa hula na poso sa pilo lang matua. Mura to soni pinakini para namin meron pakabura para kay level namin. Naboy tarbo kami nakila son oras para ko bir. Asa do kono ma sundot na matua. Bir mapakti bal lo pasarokan. Bir pato di bona sa dulu man ang pamamuan. Matutura ka namin. Kaya lima mura to soni pinakini boy di bona akay nakka. So na harap bir na madilok kono dito mati no pa ay kono matasuna. Diba tama na mali pasuna. Ito sa luhut na. Matutura. Pasat kami kita lang namin taba. Dinaroha mo nakilang pasahaton so panuhubura tadya mamahamututo anak ni Raja jala papun na morak marko na buwa dengan kaburan tangan namin jala de ipasahata mo nakilang isor so mamual tiyo manalo doha mo na disalu nasa hula-hula mo na yung sobulok bus namin ang kaya patutumbat kita ganon tudolo kamu na watak pagkabaga na lomak kutaruan na watak mual tiyo o di mahata namin sa waktu amang koro namin Gabi, Raja namin. makko namin orang mau serang sondah hatan bagai nakok nama teman dia kata durian orang sama kami saru raga ula-ula pun nama caro merlibatkan kami damu ambor nami lepas satu Matutura. ima tutu amang baru dinaro apa nak lepas satu sepuluh muna to kami saluhutna san hula po sa pila nama dua bakko namai bolo mangarahutin na nang mamakar hari kami pe nang maro sa hula-hula muna nang pasato po na imang memenami ni ang baru moro tumpen no. Pero namin do kala namin to namin na botak pasat kami. Mas jaga bang mga asbar kamo na. Gabi, Raja namin, Raja ni ula-ula. Mga rarita. Ima pang musik namin. Maju tulak ka. Ni horang ni hula-hula. Gabi, gabi. Ton por namin manang namin. Asa men damang godang na hopartus. Saya
Masalah sekolah kami dalam hari ini menteri kami ibadah mula merdeka kami dari mula yang berpengalaman kami dari sini dapat kalau kami akan dikasih tahu alai saya nabi tahu di yang ulang tahun kata kami asal dia kami akan bilang perguna asal mari mula kami halo asal kami ini dulu kami nagkaroon na ng mga silur na kapinahan namin. Raja kami asal orang lain nakasoman hata di sido tua asal bago makahanto dulu penampunian. Oras mga raja kami. Raja ni burung kami majalot. Tunda-tunda na marihamurra na dihulu na kami namanya. Ate, di kita ulah-ulah wah atas maratang. Arong doa tang nama dua nama dok. Tinako mamual tiyo ni Bama panuhatan. May damang mas tiyo-tiyo las pado matu. Gabi. Pasaton saya sudah angkara dasar dus berhat penoi. Tusodi penoi itu natupa las maran beto kulo laiku. Songoni major sakam sarikat buta putima kasih kubul. Jadi berkauman itu orang molo peanung pena nahurangan non. Bo kamu di ulang tahun data-datai. Alatang sudah itaro itu. Nah, songoni ba, wala tema. Songoni matulang sarikata si Raja Lubangkau. Iya. Ison rohami pasaton anggaran dasar ng kapatuba hingga patupahon hingga naman jalo bahwa nadohot sarikat Raja Lubangkal Bangkas Roha ima na mamuka rumah tangga yang baru ang ginamit di Bagian Tikyon sayang dia matong rumah tangga si timur tujuan Tikyon otik susadia benapit yang panik di Bagian Tikyon las maroha udah tulang so ini masih sarikat Lubangkal di sarikat. Tapos ako di ba, San Kapal na. Anak kasi kami San Kapal na nabulo, hari ng Maradison. Wala betul sa kanya nun, nasa kanya, natapsahan ni Barangay.
pasodok di negeri itu baru sini di coba ulang-ulang pengalaman na masih susah dia nak boleh di pasar na barat tadi pertama nak boleh pas-pasu matuto. dari Song itu siang cerita tas itu ame to. Nian mau lupa muli boru ulis lo kan. Alai nung ganti dulu metode santam itu dah. Jadi sudah nami ba si titik masih gopa golang perahu na. Sono pun dah buat terhak serikat tai. Saya tuhan tai mana bagi apa sudah. Matuto. Orang dobe. Oh, abang par musik nami. Sabda tabi sa unang kali sikat nami. Bedang man ang partusi. Mana mangaliat kahipasol dihitaw sa luhut na lumubi madiamo bolong pe holak kata mole ate na buhi terpasahat kami tu hauna dia pasol las marwang buti bara doa sarikan kami sa luhut na buti ma wala tujulu tiarma delek tujay songoni manang dihamuna buru dohot hela doholon nami tuhamuna asa gabi rumah tangga titiruok kaula tujulu asol rumah tangga si pangihutan jalan nolong mangihut oloy hamu boda dihawi na tua-tua muna sa luhut na nang boda di Tuhan atong baru borhak maho tujabun manak tujulun ni marga pecailan tang yang nami matotong matong aniho manang dia peho maringana dia karina mangihuton dohonon idok na tua-tua tioni tau tuba mual ni pangururan martabatabba di hoito silas ni roha martakot dabok manak persaulia pupasahatay partikias na susun ni hutan namin bola teman kita saluhut na adong hatani na tua-tua nga madoko tinali na lador gotar-gotana Diamuna bona suhut dilot sadarion si seranak si sadaburu hita yang kena marga masaluta nak kasing margana jadi ditikot pe dinang majalo pasu-pasu marga masaripeo di sonwain ima buru nami dot hela nami adat doi na taulaho ditikyon dinalaho borhat mahoinang madapoton alamamu las maruhan ami disi senhami akado masahuta asa dohono na matom sudah hatani ni tua asa minister betul matom perlinggu mani de kana mokmok de barama to sila tua rasma musalu na di paroro so di ma hatas kan hami itu to ni huta sila ultima pasori yang tiga asilan seluruh Tuhan pas-pas dari pas-pas sudah Tuhan yang sedelo soalnya dari hoba penjahitan para puanti dari tiga mahobohat dari tiga kori di pas-pas di kota dari tidak situ mau dijolong penjahitan dan kita pasori berhati-hati sekali alpong apalagi kumai berapa nanti Sarang itu fakta. Biarin na uli dari yang kan dibegasa dari on. Iman yang baru hatto manobot sematram. Urusan kami akatunamu ampe asmarohan amin akan dimatiri honon ani emma bagabe tun dostara walawan ari mu bagabe asal mahamuna masih koroloan neng rumah kami mengalap anak nami dok permen nami jala hatak nyala jual teman dok raja nami soalnya pasal kami naking debat tas sudah bulu terus aku balia tas sudah bulu nang peperan nami susah dia raja nami nempe alapun nami mah nyadok nami do permen nami para musik nami Gabi emang gabi. neng rumah kami mengalap para anak nami do permen nami sian hula-hula nami baik kau majo musik na partis
terus marohate dengan sahuta tapat satu sida kami orang bakat tayo tuh kami tuh raja di hula-hula nami arong juon nami do pianok kamu kopar tu pertikian jadi kami maju alaman munona teh raja di hula-hula jadi unga ta pagi do ke tu raja di hula-hula ta alaman non kalau pak kota asai sama ita Wido nata halason apala di daga santikyo. Jadi magpangido kayo mo na ni hasuhuton. Alu-aluhon majolo kuamak na debata. Mauli ate maafkan din namin. Ngayon alu-aluhon majolo kuamak taraga. Do inatasun. Pagod ng mula-mula na padung matubod ng sopa. Sinas Miroha, tuanak doh uparmain nawi, bahan majolo laguna, anak kokil hawa Yeah.
pasu yana tado parmaita satongani hurai margiti na posona palia semai rajani do tubuh nama kulit kami laho maradopong lenglen tungido pede na hui tarpatu pahami akar rajani do tubuh boru bere do akebe bere al bolak ebe bere ta andok pete kita kana mardonga tubuh pe asado holom mason hatani situa asa titit tidon natin opa otang boyang mo pangarap puna o di ikso sa dia na pinasa nami raja ni dongat tubuh saya mak tadi batama namang bohi pasu na so jadi opik raja ni amang boru kada boru pos doro aku ni ama mereka mua kapar gelengon nami hugen bagat do laho mangurubi yang kahula-hula munawanan non upas hatami mapartikian to hamu raja ni amang boru nami mardus miro hamahamu Bilo kamu pertekia tu kami pergelingan muna iba nama kalasod dina marhasohotan lain namin dapat marlay mariboto sat na mariboto dia lasiruhan nami natin nami neng Roma amin yan patuduhan sa luhan nami dia paling blot ta seryon tugas ko dia pada nami na buta rupa kami dari nami marsoba kila makalasod di lota kyon lima rohan natin nani dulu nami sa luna sa pergelingan Dison kami nungatong sa galing nito di Bangarna. Suaksoni ng pergalingon nito sa badan ni Pagdaitan na Bela Dot Sibuya. Suaksoni ng Borsa Bolonan ni Pagdaitan Parmusip. Asmar na jay iyaro na namin. Suaksoni ba yung Parmusip namin? Dinalaborhan kami. Makalasod di par mulyo ni pasok ni Lelay namin. Dito lang na patikyon. Ba't damang musik na ubar pusi.
nami pe parken dengan mu masay na si Duduro ani. Di haroro ni nyon lain nyon. Di matu hutat tahun. Masay na si Duduro ani ada baga berdiri kamu hula-hula nami. Haru zawainya kasih tubuh itu yang nonton mereka penjelasan nasi hatta. Allah hula-hula ima. Ino tabalas hatta. Jadi mau natin malati hamu hula-hula naik. Bolos ngoni pe. Nabuhi tapat kong haani. Hanya kasalihut dapat kita kamu. Songoni na dua-dua dengan pendorong nani. Tak sudah ina puno mo sa sakop pe juga belia. Tak suka ada do si batang pun nani. Tu raja di hula-hulay. Nak depan bayan nami na sosial dia. Las baro hamu sa na hamu hula-hula nani. Budi pas yang kami parken dengan kamu. Mau lihat itu kami yang berhula-hulai. Di pasahat tamu do sinas nirohan nami. Marbunga-bunga tangan nami di kamu. Akaburu nami do akabang buru nami tangan nami. Amang buru dorong nami do hata mau lihat itu kamu. Di hamura kana buru nami do amang buru nami. Saya si burna gudang makan nami mek. Ima paso-paso nami itu kamu nak buru nami do amang buru nami. Bulu do adong dope. Akai bebere nami do pohon nami. Jadi bagasa persikolan. Saya tak baik Tuhan mahadi suhut di nasida. Nani leon ya kaburuna tunasida. Bola kana ni pangarap tuan do kana buru do amang buru. Akai bebere nami. Saya tak tutu Tuhan maka dalam lipat syariat di nasida. Asa marlas nirohan nasida pasana pun tuatai bolongan dilio perkarijuat tunasida. So oni nga pangiduan nami paso-paso nami to hamo. Jadi open line. Tu hamuna asa Roma hami rohan nami. So na manabinawi hamu so na mamaholi hamu amang buru nami do na buru nami. So oni nga pangiduan nami. Mau lihat ma